Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ, уӕ изӕр хорз, абон нӕ равдысты. Дыууӕ рӕвдауӕндоны карантины сӕхгӕдтой, фӕлӕ грипп ӕмӕ ӕхснырсӕгӕй рынчынты нымӕц эпидемиологон къӕпхӕны сӕрты нӕ ахызт. Цавӕр фарстатыл ма дзырдтой аппаратон ӕмбырды? Телтӕ цӕуынц йӕ тӕккӕ сӕрмӕ ӕмӕ уыдон Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ куы рхауой, уӕд фыдбылыз сараздзысты. Цардӕн тӕссаг, ӕнӕниздзинадӕн дӕр афтӕ. Фыццӕгӕм Реданты цӕрджыты хъаст нӕм ӕрбайхъуыст. Сывӕллӕтты фӕзыл хъазӕн нӕй, ӕдас нӕу. Цы уавӕры ис, уый тыххӕй дзурӕм нӕ равдысты. Адджын ӕмӕ хӕрзхъӕд. Цӕгатирыстойнаг харбызтӕ домӕнтӕн дзуапп дӕттынц. Ласын сӕ райдыдтой фӕсарӕнтӕм. Экспорт сног. Кӕдӕм ӕмӕ дзы цас аластой? Карантины сӕхгӕдтой сывӕллӕтты дыууӕ рӕвдауӕндоны. Ӕмткӕй райсгӕйӕ респираторон вирусон инфекцитӕй рынчынтӕ фӕфылдӕр сты, фӕлӕ бирӕ нӕ. Эпидемиологон къӕпхӕны сӕрты нымӕц нӕ ахызт. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Тыбылты Алан хицауады аппаратон ӕмбырды. Медицинон ӕххуысмӕ чи бахатыд, уыдоны фылдӕр хай сты сывӕллӕттӕ, ахуырадон уагдӕтты чи ахуыр кӕны, ахӕмтӕ. Ӕдӕппӕтӕй гриппы ныхмӕ регионы прививкӕтӕ скодтой 154 адӕймаджы. Ӕмбырды ма ӕрныхас кодтой ӕндӕр фарстатыл дӕр. Цӕгат Ирыстоны 1117 социалон контракты бафыстой. Паддзахадон социалон ӕххуыс кӕнынӕн радих кодтой 246 милуан сомы. Ныхас ма кодтой туризмы рӕзтыл дӕр. Цӕгат Ирыстоны сараздзысты чысыл фысымуӕттӕ, стӕй глэмпинг кӕй хонынц, ахӕм бынӕттӕ. Афӕдзы кӕронмӕ уыцы нысантӕн ратдзысты фӕрӕзтӕ. Необходимо начать работу с Туризм РФ. Вот этот институт у нас остается в стороне. Поэтому проработайте. Там тоже очень много механизмов поддержки развития туризма на территории субъектов Российской Федерации и республики нашей. Эта работа тоже необходима. Сывӕллӕтты фӕзыл тезгъо кӕнын хъуамӕ тӕссаг ма уа. Ацы хъуыдыимӕ, ӕнхъӕлдӕн, алчидӕр сразы уыдзӕн. Фӕлӕ сывӕллӕтты фӕстӕ иууылдӕр ӕдас кӕй не сты, уымӕн ӕвдисӕнтӕ гыццыл нӕй. Сӕ иу, фыццаг редант. Бынатмӕ ӕрӕджы абалц кодтой адӕмон фронты уӕнгтӕ. Хъеллаугӕнӕнтӕй райдай ӕмӕ электрон телтӕй фӕуы, зӕрдӕ дзы ницӕмӕй барухс уыдзӕн. Сабитӕн ног улӕфӕн фӕзуат сараздзысты ӕви нӕ, уый базонынмӕ адӕмон фронтимӕ бынатмӕ арӕзт сты ме мкусджытӕ дӕр. Человек должен приземлиться на мягкое. Здесь щебень, где после уже образуется грязь. Понимаешь, здесь прям Адӕмон фронты уӕнгтӕ иу ӕмӕ дыууӕ базилинаг бынаты нӕ федтой, фӕлӕ ма уыдон дӕр аккаг ныхӕстӕ нӕ арынц ам уӕвгӕйӕ. Хъазӕнты тӕккӕ сӕрмӕ телтӕ, уӕдӕ телы хъӕд дӕр бирӕ дарддӕр не рбынат кодта. Хъеллаугӕнӕнтӕ тасгӕ ауындзӕнтӕ, зӕгъӕм, рӕтӕн кӕнӕ рӕхысы бӕсты арӕзт сты хъӕбӕр хӕтӕлтӕй. Вот этот момент при возможном ударе, чтобы он максимально был смягчен. Ну и рядом мы видим вот это заброшенное бывшее строение, где дети наверняка тоже сюда попадают. И вот эти все острые углы на бетонных каких-то вот этих обломках тоже можно легко пораниться. Ам ӕцӕгдӕр тӕссаг у, кӕдӕмфӕнды дӕр акӕс, алы ран дӕр бетон къӕйтӕ, арматурӕтӕ сӕ зынынц афтӕмӕй. Сабитӕн сӕ сӕрмӕ схизын ӕмӕ уырдыгӕй рагӕпп кӕнынӕй хуыздӕр ницы кӕсы. Зӕгӕлтӕ кӕцӕй зыны, ахӕм херы дӕр дзы ис. Змисӕй хъазӕн бынатмӕ та куыйтӕ йеддӕмӕ хӕстӕгдӕр ничи цӕуы. Уавӕр куыд фӕхуыздӕр кӕнӕн ис, уый ма суанг бынӕттон сывӕллӕттӕ дӕр зонынц. Убрать этот камень и вот эту заброшку тоже убрать. Песочницу поменять. Поселочы ӕндӕр хъазӕн фӕз нӕй, сывӕллӕттӕ та дзы бирӕ ис. Курынц, цӕмӕй сын ног саразой. Хистӕртӕ та хъаст кӕнынц сӕйраг уынджы уавӕрӕй. Йӕ дӕргъ 600 метры у, иудадзыг къуыппытӕ ӕмӕ дзыхъхъытӕ. Уый тыххӕй ардӕм нӕ маршруткӕ, нӕ таксийы шофырты фӕнды цӕуын. Тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй нын нӕ горӕты хицау скӕна нӕ фӕндаг Реданты. Мӕ нын фӕндаг уа, стӕй нын рухс нын скӕной, мӕ сывӕллӕттӕ спокойно цӕуой кружоктӕй. Цӕрджытӕ сӕм ахӕм курдиатимӕ кӕй фӕсидтысты, ууыл горӕты администрацийы сӕттынц. Фӕндаггон арӕзтады хайады разамонӕг Габеты Чермены ныхӕстӕм гӕсгӕ, фыццаг ӕргом здӕхт цӕуы магистралон уынгтӕм. Ныр фыццаг реданты рад дӕр ӕрхӕццӕ. Ацы аз проектон хыгъдон гӕххӕттытӕ сараздзысты. После того, как проектно-сметная документация будет разработана, мы в следующем году планируем провести мероприятие по определению подрядной организации, которая уже приступит к ее ремонту, может быть, капремонту, так как дорога частично грунтовая, частично асфальт настолько старый, что его уже не видно, и уклоны тоже не соответствуют некоторым нормативным требованиям. Надо приводить в порядок, чтобы и зимой было безопасно двигаться, и в том числе, в первую очередь, даже пешеходам. Фӕндаджы хъысмӕт базыдтой адӕм, базилдзысты йӕм. Фӕлӕ сывӕллӕтты хъазӕн фӕзы уавӕр адӕмон фронты минӕвӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ, цӕмӕй ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп дӕтта, уымӕй тынг дард у. Раст конд нӕу, уый тыххӕн ӕмӕ йӕ сӕрмӕ цӕуы, мӕнӕ йӕ фарсмӕ цы телы хъӕдтӕ, уыдоныл телтӕ цӕуынц йӕ тӕккӕ сӕрмӕ ӕмӕ уыдон Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ куы рхауой, уӕд фыдбылыз сараздзысты. Стӕй сӕ фарсмӕ цы бетонӕй конд плитатӕ и, уыдон дӕр сӕ бон у ӕмӕ сывӕллон уырдыгӕй рахауа ӕмӕ кӕнӕ йӕхи ныццӕва ӕмӕ уыдонмӕ дӕр уыдон дӕр аласын хъӕуы ардыгӕй. Ӕмӕ цалынмӕ площадкӕйы уыдыстӕм, уӕдмӕ рабӕрӕг сты иннӕ фарстатӕ дӕр, ахӕмтӕ ӕмӕ мӕнӕ фӕндаг, уый дӕр нал бӕззы, дзыхъхъытӕ у, къуыппытӕ у, мӕй дӕр аразын хъӕуы. Фарстамӕ адӕмон фронт йӕ цӕст дардзӕн. Сывӕллӕтты фӕзты уавӕр сбӕлвырд кӕнын бабар кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Фӕззыгон каникултӕм бирӕ нал хъӕуы. Ахсджиаг у, цӕмӕй уой хъӕлдзӕг, уыимӕ ӕнӕмӕнг ӕдас. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дана Малышева, Мелыккаты Алинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстон дыууӕ азмӕ фыццаг хатт уӕй кӕнынмӕ аласта харбызтӕ Гуырдзымӕ. Экспорты хъуыддагмӕ ӕркастысты Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарадмӕ цӕстдарды Цӕгат Кавказы регионты ӕхсӕн управленийы кусджытӕ. Продукттӕн скодтой гӕххӕттытӕ. Ӕрвитӕггаг харбызтӕй кӕцыдӕртӕм ӕркастысты лабораторийы. Сӕ хӕрзхъӕддзинад сын сфӕлхатт кодтой. Дыууын ӕстӕм июлӕй ӕхсӕзӕм сентябрьмӕ аластой иу мин тоннӕйӕ фылдӕр. Гагадыргътӕн конд ӕрцыд гербологон ӕмӕ энтомологон иртӕстытӕ. Анализты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ продукттӕ дзуапп лӕвӕрдтой хӕрзхъӕддзинады домӕнтӕм ӕмӕ сын скодтой фитосанитарон гӕххӕттытӕ. Уымӕй уӕлдай ма нӕ республикӕйы гуырдзымӕ ласыны тыххӕй гӕххӕттытӕ скодтой цӕхӕрагӕрдӕг къабуска ӕмӕ хъӕдындз ласынӕн. Дзӕуджыхъӕуы бинонтӕ арӕхдӕр хицӕн кӕнынц. Ног бинонтӕ та аразынц къаддӕр. Ахӕм уавӕр сӕвзӕрд фӕстаг ӕртӕ азы. Граждайнаг уавӕрты акты фысты горӕтаг хайады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фараст мӕймӕ срегистраци кодтой 1138 бинонты ахицӕн. 1214 та сарӕзтой ног бинонтӕ. Ивгъуыд аз уыцы рӕстӕгмӕ закъонмӕ гӕсгӕ бинонтӕ сарӕзтой 1504 къайы. Гуыргӕ та ацы аз ракодта 43,000 сывӕллоны. Уыдонӕй лӕппутӕ сты гыццыл фылдӕр. Ӕппӕт арӕхдӕр лӕппутӕн лӕвӕрдтой нӕмттӕ Давид, Алан ӕмӕ Георгий, чызджытӕн та Амина, София ӕмӕ Виктория. Ӕмткӕй райсгӕйӕ та паддзахадон регистрацитӕ Дзӕуджыхъӕуы скодтой 10 000 хаттӕй фылдӕр. Чи ахицӕн вӕййы, уыдон, уыдоны нымӕц фӕфылдӕри, сӕ цард чи баиу кӕны, уыдонӕй. Ам абон ууыл нӕ рдзурдзыстӕм цӕй тыххӕй, фӕлӕ ахӕм уавӕр ӕрцыдис. Ӕмӕ ууыл ахъуыды кӕнын хъӕуы, уӕлдайдӕр та ӕрыгӕтты. Къайад фехалынӕн бирӕ ӕвӕццӕгӕн нӕ хъӕуы, фӕлӕ йыл архайын хъӕуы. Фӕлӕ уӕддӕр царды уавӕр ӕмӕ иумӕйагдзинад у ахсджиагдӕр. Ӕмӕ хистӕртӕ ууыл куы бацархаиккой ӕмӕ кӕстӕртӕ сӕ уынаффӕ куы фӕхӕссынц, уӕд хъуамӕ хистӕртӕн дӕр бамбарын кӕной, афтӕ нӕ фӕнды, зӕгъгӕ. Ӕмӕ царды мидӕг ис хъӕлдзӕгдзинӕдтӕ дӕр, зындзинӕдтӕ дӕр. Сӕ сӕртӕ ахизын фӕхъӕуы ӕмӕ йыл лӕмбынӕг куы ахъуыды кӕниккой дӕр хорз уаид. Къоста Ирыстоны тырыса. Ахӕм равдыст ацыд Октябрьскӕйы культурӕйы галуаны. Бӕрӕгбон бацӕттӕ кодтой Хетӕгкаты Къостайы райгуырды бон бӕрӕг кӕныны фӕлгӕты. Цымыдисаг та уый у, ӕмӕ спектаклы бацархайдтой горӕтгӕрон районы ӕппӕт скъолатӕй ахуырдзаутӕ. Ӕдӕппӕтӕй сӕ курдиат нӕ бавгъау кодтой 30 сывӕллонӕй фылдӕр. Декорацитӕ, музыкӕ ӕмӕ уӕлӕдарӕс алы лыстӕгдзинадыл дӕр бакуыстой бӕстон. Сценӕмӕ рахастой зындгонд фыссӕг цы ӕнӕмӕлгӕ темӕтыл фыста, уыдон. Ӕрыгон артистты сфӕлдыстадӕн аргъ скӕнынмӕ ӕрбацыдысты бирӕ адӕм. Мадзал аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм хуызы архайынц сывӕллӕтты зӕрдӕты патриотизм фидардӕр кӕныныл. Цы у нӕ нысан? Нӕ нысан у Къостайы ном ма ферох кӕнӕм. Ӕнусӕй-ӕнустӕм цӕуа. Къостайы уарзондзинад йӕ мӕгуыр адӕммӕ равдисын. Къостайы патриотизм афтӕ йӕ схонон, ӕдӕуис у, уый йӕ зӕхх куыд уарзта, уый йӕ адӕмы куыд уарзта. Къостайы фӕдзӕхстытӕ, сӕ иуты ӕфсымӕртау раттӕм нӕ къухтӕ, кӕрӕдзи уарзут, кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнут, уӕ зӕхх уарзут, уӕ мадӕлон зӕхх, мӕ хиуӕттӕ цӕмӕй ма рох кӕной, уый тыххӕй цӕуы абоны мадзал. Ацы бӕрӕгбон у Къостайы райгуырӕн бӕрӕгбон. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис ӕмӕ ме мбӕлттимӕ дзӕбӕх архайдтам, дзырдтам ӕмдзӕвгӕтӕ, кафыдыстӕм. Фосы, цӕхӕрадоны ӕмӕ ма ноджы мыдыбындзыты куыст. Уӕдӕ хӕдзары дӕр архайд къаддӕр нӕй. Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар Хъӕцмӕзты Гаяна ацы куыстытыл раджы сахуыр. Ставд-Дурты цӕрӕг 41-аздзыд сылгоймагӕн хъӕууонхӕдзарадон куыст хӕссы удӕнцой. Уӕвгӕ, знон уыд хъӕуккаг сылгоймаджы бон. Сӕрмагондӕй уый тыххӕй ме мкусӕг Калоты Дзерассӕ систа ӕрмӕг. Бакӕсӕм ӕм. Афтӕ Хъӕцмӕзты Гайана алы изӕр дӕр фенхъӕлмӕ кӕсы йӕ фосмӕ, бабӕттыны размӕ та сӕм ӕнӕмӕнг фӕлмӕнӕй сдзуры сӕ нӕмттӕй, ӕрлӕгъстӕ кӕны. Афтӕ сӕ цӕттӕ кӕнын райдайы дуцынмӕ. Сылгоймаг куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕ алкӕмӕн дӕр ис йӕхи хицӕндзинӕдтӕ ӕмӕ алцыдӕр ӕмбарынц. Дуцӕн аппарат Гаянамӕ нӕй, архайы ӕрмӕст къухӕй. Дыууӕ рӕуӕды гыццылтӕ, иннӕтӕ та нын сты дыгӕрдгуытӕ. 20 минуты райсоммӕ ӕмӕ уыйбӕрц изӕрӕй дӕр суткӕмӕ хъуццытӕ ӕркӕнынц 40 литры бӕрц. Гайана дзы ахсы ирон цыхт, фӕлӕ уыйбӕрц ӕхсыр алкӕцы хъуджы мыггаг нӕ кӕны, зӕгъы Гайана. Зӕгъӕм, Марфӕмӕ ӕлхӕнджытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты не рбацыдысты, фӕлӕ кӕйдӕр загъдау ахӕм хъуг хи хъӕуы. Ай у Ярославский порода ӕмӕ мын мӕн ай радта мӕ мад. Мӕ мад ӕмӕ нӕ бирӕ сты уымӕй. Ноджы ма дыгӕрдгуытӕ ӕмӕ ӕртындӕстӕ галтӕ. Иу ныхасӕй Гаянайӕн уӕгъд рӕстӕг нӕй, фӕлмӕн сылгоймаг ӕхсӕз сахатӕй фӕстӕдӕр никуы сысты. Зӕгъӕм, ныр та цыппар сывӕллоны мад зымӕгмӕ цӕттӕ кӕны. Памидортӕ, цывзы, нуры, басгӕрчытӕ се ппӕт дӕр хи цӕхӕрадонӕй. Халсартӕ иуылдӕр сты нӕхи халсартӕ, парниктӕ дӕр нӕм ис. Мӕнӕ памидоры парниктӕ сты сыгъдӕг экологон продукттӕ. Уӕвгӕ, ацы аз тыллӕг уӕлдай хъӕздыг рауад. Бинонтӕм ис 40 фӕткъуы бӕласӕй фылдӕр, дарынц мыдыбындзытӕ дӕр. Мыд ӕрӕмбырд кодтой ӕрӕджы. Фӕллайыс, зӕгъгӕ, Гаянайы куы бафарстам, уӕд нын дзуапп радта, рагӕй кӕй сахуыр ӕппӕт куыстытыл. Сылгоймаг йӕхӕдӕг дӕр схъомыл хъӕуы. Хӕдзарон куыстытӕ кӕддӕриддӕр уарзта, ныр дӕр ын хӕссынц ӕрмӕст удӕнцой. Уӕлдайдӕр та, дӕ фарсмӕ хӕлар бинонтӕ куы уа, уӕд. Бирӕ бинонтӕ стӕм, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнӕм, иуылдӕр иумӕ фӕкусӕм. Афтӕ нӕм нӕй, мӕ мӕнӕ уый бадгӕ кӕны, мӕ ды кусай, афтӕ нӕ. Иуылдӕр иумӕ фӕкусӕм. Бинонтӕй дӕр бирӕ аразгӕ у. Бинонтӕ дӕр куыд сӕвӕрой, афтӕ уыдзӕни чындз дӕр. Ну, чындзӕй дӕр бирӕ зависить кӕны, конечно дӕр. Куыстытӕ кӕнӕм, нызмӕг нӕ цӕттӕ кӕнӕм, цӕхджынты йедтӕ вӕрӕм. Зын у алы фӕразын хъӕуы, уӕддӕр хъуамӕ кусай. Куы нӕ бакусай, уӕд та дын нӕй, ницы дын и уӕд. Хъӕуы сӕрыс, уӕддӕм хъуамӕ алцыдӕр. Ӕмӕ кӕд кусын хъӕуы райсомӕй суанг изӕрмӕ, нӕ улӕфӕн бонтӕй ӕмӕ алыхуызон боныхъӕды дӕр, уӕддӕр Гаянӕ йӕ царды уаг ницӕуыл баивдзӕн. Хъӕуккаг сылгоймаджы ӕппӕт адӕм боны тыххӕй никуы фехъуыста, фӕлӕ ныр зоны, ахӕм бӕрӕгбоны фӕдыл радон хатт кӕй ӕрӕмбырд уыдзысты стыр ӕмӕ хъӕлдзӕг бинонтӕй сӕ фынджы уӕлхъус. Калоты Дзерассӕ, Гӕджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстонӕй командӕ бахауд ног телевизион проект «Лига городов»-мӕ. Уый у канал ТНТ ӕмӕ КВН Цӕдисы иумӕйаг куыст. Командӕйы зындгонд блогертӕ, стендап-комиктӕ ӕмӕ КВНщиктӕ. Фӕсивӕд ныридӕгӕн цалдӕр хъазты ахъазыдысты. Ӕмӕ ӕнтыстджынӕй нӕ телеканалӕн Лига Аланийы директор куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ. Командӕ дарддӕр цӕттӕ кӕны иннӕ къӕпхӕнмӕ. Репетицитӕ цӕуынц Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Попали напрямую в этот телевизионный проект. В телевизионный проект, это значит, у них будет эфир на канале ТНТ. Это команда из Грозного, которая у нас в Лиге Алания играет, и команда, представляющая Владикавказ, она называется «Моя команда». Команда как образование новое, но при этом люди, которые в ней играют, они, ну, хорошо известны. Молодежная программа, это может быть она более легкая и свободная, чем КВН, но юмор, он же разный. Поэтому я очень рад, и у Лиги городов есть будущее. То есть не всем нравится КВН, не всем нравится стендап. Некоторым вот такой формат более свободный нужен. Поэтому больше юмора хорошего, разного, главное, не глупого. Лига городов, формат смесь КВН, смесь голоса, куда могут приехать все команды, желающие, и наставники их отбирают к себе в команду и ведут до финала. Готовимся, да, к следующему этапу. Этап будет, где наставники готовят свои команды, будут выставлять друг против друга, и так, пока не останется по одной команде у каждого наставника. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты сарӕзтой скъолаты хсӕн бадминтонӕй ерыстӕ. Фӕсивӕд сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой 2 боны дӕргъы. Сӕ ас 13, 15 ӕмӕ 18 азы. Тыхджындӕртӕй сараздзысты иугонд командӕ. Уыдон сӕ цӕттӕдзинад ӕвдисдзысты Цӕгат Кавказы федералон зылды ӕмвӕзадыл ерысты. Мадзал аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, бадминтоны рӕзтӕн республикӕйы хъӕуы ноджы фылдӕр уавӕртӕ аразын. Рӕстӕги махмӕ уодзӕй семинар ахургӕнгути туххӕй ӕгас республикӕй дӕр ӕрӕмбурд уодзӕнцӕ ма син бавдесиан, семинар будет мӕнӕ каникултӕ ку райдайонцӕ, уӕд ма алли райони дӕр, алли скъолай дӕр махмӕ лицей искусств, еци скъолай сӕ цӕттӕ кӕндзинан аци гъазти туххӕй. Ма уой фӕсте ба се скъолати аци гъазт, ӕвӕццӕгӕн, бакӕндзӕнӕнцӕ алли скъола дӕр. Берӕ материальный расход си нӕййе. Валан, ракетка, площадка, сетка ма фӕцӕй. Гъазт ба хъӕбӕр берӕ дӕттуй адӕймагӕн хуарздзийнадӕ. Ацы спорт уарзын, соревнованиты вӕййын. Ер дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, мӕ ер дӕр рамбулдзынӕн. Ӕппӕты арӕхстджындӕр ӕмӕ нысанмӕ тырнӕг сывӕллӕттӕн сӕ бон бахауын у футболы академи «Алани»-мӕ. Бон раздӕр дзы сарӕзтой хуыздӕрты ӕвзӕрст. 30 сывӕллонмӕ хӕстӕг, 2012-ӕм, 2013-ӕм азты чи райгуырд, ахӕмтӕ сӕ тыхтӕ ӕвзӕрстой цӕрдӕгдзинад, эстафетӕтӕ, дыгӕйттӕ ӕмӕ къордгай хъӕзтыты. Уӕлдай стырдӕр цӕстӕнгас тренертӕ здӕхтой сывӕллӕтты психологон цӕттӕдзинад, тагъддзинад, стӕй кӕрӕдзийы футболон быдырыл куыд ӕмбарынц, уымӕ. Ахӕм селекцион ӕвзӕрстытӕ ма специалисттӕ сараздзысты цалдӕр хатты. Сегодня Академия Алания – это не только профессиональное учреждение, которое готовит футболистов к большому футболу, но это еще и социальное явление. Поэтому каждый футболист, который верит и думает о том, что он может быть игроком Алании, он должен получить этот шанс. Поэтому мы со своей стороны делаем все максимально возможное. Нӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Дзӕбӕх ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ ног фембӕлдмӕ.